إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loi házir óiyi, híba óilde 157 nombor ayat. Yar agottú onora ei Suratul Arafor 157 nombor ayator dorosor zibá juze sáni asé, dui nombor juz ba zibá niki asé, íba onora fúinno. Zibár mazé lofz ummittú cúru goríyaré anil munkar foijjonto, الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Eddúr foijjonto tafsir gorá giyé, onora fúinno. Aziya, incá Allahu taala, e doros ibár zibá tesara juz jim asé, híba cúru goríyum. Te ibá cúru óibo de, ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث, e jumla ibá loiyaré. Yián tiloti ayator ahéri foijjonto, incá Allah, e tesara juzor mazé, jimor mazé hoó zaibo. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ayat ibár mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zibár sombonde Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ibá rasul, ar ibá nobi, ar ibá ummi. Hén hoiyé, zibár sefat ókkol, nuut ókkol ítara ahale kitab ókkole, Bani Israile hítarar kitab ólor mazé, Tourat ar Injilor mazé tará leikká fa. Hén hoiyé de, e rasul ibá honnúa, ibá óilde Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zeén agó hoó giyé. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sombonde ayat ibár mazé Allah taala kessú sefat boyan goijjé ibár. Ekkán sifot yar ottú onora faiyó, e dorosor dui nombor juzor mazé, يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر, híbaye ki goré? Bálair hukum goré, ar hítarare buraittú ruké. Yar baade e jumla ibár mazé Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor arekkán sifot boyan gorédde, ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Hóde añár Rosul ibá endilla de, zibáye hítarallá bóliyaré pak siz ókkolóre hálal goré, ar hítarar uore napak siz ókkol, gonda siz ókkol ziín asé, iínoré háram goré. Toi ayat ibá nazil óiye de Bani Israilor siyakor mazé, ziyán age yó hoó giyé, hétalla لهم hoódde, يحرم عليهم hoódde, zomir hum hí raji ódde Bani Israilor ikká. E Bani Israil bóliyaré, ahale kitab ókkol bóliyaré, hóde añár Rosul ibáye ki goré? Pak siz ókkolóre hálal gorí de, napak siz ókkol, gonda siz ókkol ziín niki asé, iínoré háram gorí de. Pak siz ókkolóre hálal gorí de hoódde, híanor motolob óilde, e Bani Israilor uore hítara becá beci Allah taalar naformani gorónor zoriya, becá beci dhoóñr dhoóñr guná ókkol gorónor zoriya, Allar dinor mukálafot gorónor zoriya, hodún Pak ciz ókkol, hálal ciz ókkolore Allah taala tarálla háram gorí dil sázar tour uore. Hín dui kisímor asé, ek kisímor óilde Allah taala direct hálal cizore háram gorí diyé, zeén niki hálal januaror sorob, ziín niki gusto há zade hálal januar asé, zeén niki añára goru, sóol, moic, uñth asé, ziín añára háir. Islamor mazé iínor gusto zeén niki hálal, iínor sorobo hálal. Añára sorobo hái farir. Lekin hítaralla bóli, ar Boni Israil bóli Allah taala sázar tour uore sorobore háram gorí dil. Gusto hái faribá, sorob hái no faribá. Ar hodún jinis endilla asé de, ziín Allar torfóttu honó dolil sára, bela dolil, hítara nizor uore háram gorí loille héen hodún jinis asé. Hítarar ulama ókkole háram korar diyé de ciz ókkol asé. Zeén niki uñthor gusto, uñthor dud, iín Allar torfóttu honó dolil sára ítara nizor uore nize háram gorí loil. E dunú kisímor jinis iín hálal ciz, ziín niki tarálla Allah taala háram gorí diyé, yáto tará nizor nofsor uore nize tará háram gorí loiyé. E dunú kisímor jinis iínore Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hálal korar diyé. E Boni Israilor bútottun, Yahud Nasara ókkolor bútottun zetará Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor iman ainné, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor etteba goijjé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor córiyotor etteba goijjé, tóile hítaralla bóli ar ehón jinis iín beggún ki hálal ói giyé goi. Yián ore hoódde, ويحل لهم الطيبات. Ar ويحرم عليهم الخبائث hoódde, napak ciz ókkol, gonda ciz ókkol, iínore tarálla bóli háram gorí diyé. Héen hoódde, hín mesalor tour uore hondilla hoilé, zeén niki hún asé, morda asé, cúoror gusto asé. Héndilla ar hodún de asé ziín niki najayez kosob, zeén niki sud hoón, ricwot hoón, endilla endilla jinis ókkol. Ar baáze mufassirin ókkole khabaisore aró am korar diyaré ki hoiyé, ziín niki insánor bura adat ar akhlak ókkol asé, hoódde iín ó khabaisor mazé golibó. E endilla endilla jinis ókkol, iínore hoódde hítaralla ki gorí dé, háram gorí dé. Yián ore hoódde, ويحرم عليهم الخبائث. E Boni Israilor uore sázar tour uore kessú hálal ciz ókkolore, pak ciz ókkolore háram gorí diya gil de, yiánor Kurane Kerimor mazé dolil asé. Allah subhanahu wa taala Suratun Nisar 160 nombor ayator mazé formadde, فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم. Hoódde Yahud ókkolor zulumor zoriya, hítara zulum gorónor zoriya, Allah taala hoódde, añí tarár uore hodún pak ciz ókkolore añí háram gorí diyí. أحلت لهم, ziín hítaralla age hálal gorí diya gil. Foóila hálal accíl de, héndilla hodún pak cizore tarálla añí háram gorí diyí, tarár zulumor sobobe. Yián de zulumottú murad maasiyot. Hítara nizor nofsor uore zulum goijjé, beci dhoóñr dhoóñr guná ókkol goijjé, Allah taalar naformani goijjé. Ói de híyanor zoriya e pak ciz ókkolore, hálal cizore tarálla añí hoódde ki háram gorí diyí. E yián duaiyaré Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuban loiyaré añárar mottó jinis iínoré ki gorí diyé? Hálal gorí diyé. Híyanore hoódde, ويحل لهم الطيبات. Imam Ibne Kathir rahimahullah baáz ahle elom ókkolor ekkán koul nokol gorér. Ki hoór hoilé, óde Allah subhanahu wa taala banda ókkolla zedún jinis hálal gorá diyé, jinis hín óilde toyyib, hín pakiza jinis, hín ar hondilla, نافع في البدن والدين. Ziín insánor jisímolla de dinolla bóli ar nafa foóñsa de héndilla jinis. Jinis hín insánor jisímolla de dinolla faida foóñsa de jinis, dini edde duniyawi. Ziínor mazé din edde duniyar faida asé, héndilla jinis hínoré Allah taala hálal gorá diyé de. Ar hoóde zedún jinis Allah taala háram gorá diyé, hín óilde khabis, Hín ganda jinis, hín nafak jinis, ziín ضار في البدن والدين, insánor jisímolla de dinolla bóli ar nuksan foóñsa de héndilla jinis, muzir. Ziínor mazé din ar de duniyar nuksan asé. Duniyar de ukhrowi nuksan asé, héndilla jinis híinoré Allah taala háram gorí diyé. Tóile buzá de córiyote ze jinis cúnoré hálal gorí diyé, jinis híin óilde pakiza jinis. Ziínor mazé insánor jisímolla de dinolla faida asé, dinor mazé din ar de duniyar faida asé. Ar ze jinis córiyote háram gorí diyé, iín óilde hóbis, iín ganda jinis, iín nuksan de jinis, ziínor mazé insánor jisímolla de dinolla nuksan asé, insán din ar de duniyar nuksan asé, e héndilla jinis iínoré Allah taala háram gorí diyé de. Toi ar ekkán hotá yián to age hoó giyé, ayat ibá nazil óiye de Bani Israilor siyakor mazé. Hétolla يحل لهم adde يحرم عليهم, zomir hín raje ódde Bani Israilor ikká. Pak sis ókkolóre Bani Israilolla bóli hálal goré añár Rosul ibáye. Ar ziín nafak sis ól, ganda sis ól asé híinoré hítarar uore háram goré en hoiyé. Toi híyan to hotá uáno buzí raká foré de kiyá hoilé, Kurane Kerimor kessú ayat ól endilla asé, ziínor nuzul hás óilé hukum am. Ibá yó héndilla. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zedún jinis hítaralla bóliyaré hálal goijjé, ar zedún jinis hítaralla bóliyaré háram gorí diyé, iín yiánor hukum am óibo. Hé, sirif Bani Israilolla hás no óibo, nuzul hás óileyo hukum am óibo. Hondilla kiyamot foijjonto zedún insán duniyar mazé aiyé, iín beggúnoré cámil goríbo hukum yiáne. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar amor loi ze jinis cín hálal gorí diyé, ar ze jinis cín Allar amor loi háram gorí diyé, iíne kiyamot foijjonto zedún insán aiyé, iín beggúnoré cámil goríbo, hítara beggúnolla ziín hálal goijjé híin hálal óibo, ziín háram goijjé híin háram óibo, yián hukum am óibo. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor arekkán sifot boyan gorédde hondilla. Hoóde añár Rosul ibá endilla de, zibáye e Bani Israilottún hítarar funsáre lamai féla. Tarár uore ze funsa accíl, boói no fare de héndilla. Tarár uore hoóde funsa accíl, funsa híinore hoóde lamai di féla. والأغلال التي كانت عليهم, ar hítarar gordana loi, át loi ar dase hora maijja accíl de héndilla hora. Híinore yó hoóde lamai di féla, yáni híinore yó hótom gorí féla, kúli féla, zail gorí féla. Edde óile lofzi torjoma. Isiror mane óilde funsa, insane boói no fare de héndilla funsa tuli don, lori sori no fare de héndilla, híinore hoóde isir. Aglal ibá óilde gullul jama, ibár mane óilde zibáre Urdur mazé hátkori hoó, dhoóñr dhoóñr mujrim ókkol. Ziyól hánar mazé ziín dhoóñr dhoóñr asé, mujrim ókkol asé, hítarare gordana loiyaré, át loiyaré, milaiyaré, zibá niki hora mare, e héndilla hora híbare gul hoó, zibár jama de aglal. Te Allah taala hoódde, añár Rosul ibáye Bani Israilottún ki goríbo? Hítarar funsáre de, e hítarar horare, tarár hátkori, touka hoó ibáre. Iínore hoóde lamai di félaibó, híin hótom gorí félaibó. Aksar mufassirin ókkole yiántun e isir adde aglal hoiyaré ki murad loiyé hoilé, hoóde funsa adde hora hoiyaré ki murad hoilé, Bani Israilor gunár zoriya, hítara Allar naformani gorónor zoriya, tará Allar dinor mukhalafot gorónor zoriya, sáñzar torore Allah taala hítarar dinor mazé hodún sókto ahkam nazil gorí dil. Tarare dinor mazé hodún sókti gorí dil Allah taala. Sáñzar torore. E jinis híinore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiyaré híinore ki gorí diba lage? Asan gorí diba lage. Tarár fusá ín lamai félaiyé, tarár horáre kúli di félaiyé. E Bani Israil ókkolor bútottun zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor iman ainné, zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor etteba goijjé, híbar córiyotor etteba goijjé, tóile hítarar uottún fusá hín lami giyé goi, hítarattún horá hín kúli giyé goi, yáni hítarar dinor mazé ziín niki tocdid accíl, dinor mazé ziín niki sókti accíl, hín beggúnoré asé hótom gorí di félaiyé, asán gorí di félaiyé. Mesalor torore hondilla accíl en hoilé, Islamor mazé hoóror mazé nafaki bóille híinoré faní loi dhúfai dile fak ói zagói. Bani Israilolla híanor mazé ekkán sókti accíl. Hondilla accíl, hoóror mazé nafaki bóille dhúile fak noóito, híantu hoóre haçi félai diya foittó. Hé kisimor jihador mazé ziín niki male gonimot fa za, male gonimot ín Islamor mazé halal. Kintu Bani Israilolla male gonimot ín haram accíl, ítara hái no faittó, asmanottú oin aiyóre híinoré furai di félaitó. Cónibare cíkar gorón tarálla haram accíl, mas dóron tarálla haram accíl. Hían ekkán sókti accíl tarálla. Islamor mazé cónibare yó cíkar gorón halal, mas dóron halal. Héndilla uggúa maincé ezzone arzonore kotol goijjé, kotolor mazé kesas zibá niki aiyé, hítaralla kesas íba mutayan accíl, diyot no accíl. Islamor mazé kesasor mukabalar mazé diyot asé. Zodi maf gorí dito gele diyot dile ói zagói. E hítaralla diyot no accíl, hámaha, e hámaha kega foribó, kotol gora foribó. Héndilla accíl. Endilla hodún jinis hítarar dinor mazé ziín niki sókti accíl, sáñzar tor uore hítarare Allah taala híin de asé sókto ahkam nazel gorí dil. E híin murad isir edde aglal hoiyóre, fusá edde hora hoiyóre jinis híin murad. Toi zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mabus óiye, e Bani Israil ókkolor bútottun zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman ainné híbar etteba goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hítarar fusá, hítarar hora, híinoré hótom gorí diyé. Yáni hítarar dinor mazé ziín niki tocdid accíl, sókti accíl, híinoré hótom gorí diyóre asán gorí diyé. Tóile ehón ítaralla bóli kiyán ói giyé goi? Hoóroré faní loi dhúile fak ói zargói, haçi féla no forer. Male gonimot halal ói giyé goi. Toi héndilla de asé ki nam hoó, diyot halal ói giyé goi. E híinoré hoódde, añár Rosul íbaye keéngoré hítarar fusá edde, hítarar hora, híinoré asé lamai féla, híinoré hótom gorí féla, hítarar dinor tocdid edde sóktiré hótom goríyaré tarálla bóli ki gorí diyé, asán gorí diyé.